Pamiarsa, antuk nagingin makatah genah ring pemerintahan, Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana nglantik panyatusan pejabat anyar. Genah sane kosong inucap, santukan pejabat sadurungnyane sampun ngranjing ring masa pensiun. Tinggi Pratama miwah 100 nanggu setiman jabatan administrator saha pengawasan. Yadiastun kantun ring tengahing pandemi, panureksan pacang rajeg kalaksanayang tur kamargiang evaluasi antuk samian lini. Parindikan puniki taler nyarengin pola prosedur pemerintahan sane digelis kauwah tur dinamis. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana nlatarang, yadiastun sampun nglaksanayang mutasi, kantun wenten makatah jabatan sane kosong ring eselon 2. Punika ngawinang paiketanipun kantun nyantosang petunjuk pejabat pembina kepegawaian. Antuk selanturnyane yening sampun molihang petunjuk, seleksi terbuka baru pacang kabungkah majeng jabatan eselon 2. Ada pensiun ya saya isi ya itu ya. Nggak ada istimewa, karena ngisi-ngisi aja. Terus untuk pengisian dari Ada yang tukar juga karena di LH sekarang pertamanan pindah ke LH. Dulu kan Perkimta. Nah, harus yang tahu taman, saya nggak mau taman di kota rusak lagi, yang sama yang profesional tahu lah di sana. Nah, kenapa? Karena kan istrinya Kampar Taruh, ngerti aja soal nama. Terus untuk Itu aja. Pengisian di Dispar sendiri, Pak? Belum dong, kan masih kita hargai proses hukum. Kita tunggu proses hukum. Sekarang masih PLT Bu Rusmini, ya. Kita tunggu prosesnya, ya. Kalau sudah sidang betul baru diisi. Kalau sudah inkrah, ya. Iya. Lianan punika ngeninin genah kosong pejabat ring Dinas Pariwisata Buleleng, rumasuk Kepala Dinas Agus Suratnyana taler kantun nyantosang pamargin hukum majeng pejabat Dispar sane rauh mangkin mastatus tersangka. Komang Yuda, Bali TV.